Saluton, kai bon venon agni nove episodo. Hodiau estas suffice malfrue, kai mi estas suffice laza por ne montri mian visagion, kai ancau do. Temis pri longa tago, sed producto plena, laula vid puncto de esploro, pri argumento teorio facte, kai ja, ci vespere ene dell'ando oni memoras la forpasinto in della dua mon milito. Doni, donu penseton al ili. Cai nun ni iru alla medito. Restu con ni, cun medito con ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Ci vespere presca ucinocte, mi volas legi kai mediti cun vi sur gazeta articolo la esperantisto el jaro 1891, kai pli precise mi volas selecti el tiro nel pagio 103, giuste ecte la comenzo. Differenzo inter la senso de tia cae tiela estas tie malgranda, che l'occasoi por tiela estos tre mal oftai. Exemple, se brulas granda domo, cae la brulo estas stranga, jen hela, jen subite estingigianta por momento, jen saltanta, cae cetere, ni povus diri, quancam ne necesse. Ciu vi vidis tion brulon, la brulon de tiu ci domo? Tian brulon, tiel malgrandan, caecetere. Mi ofte vidas, sed neniam mi vidis brulon tielan, tia manieran. Sed, signoro Vavo, ne proponis che ni usadu la formon chiela en ocaso de besono, sed li simple ciam usas la formon chiela en la senso de nia chia. Tio ci estas iam reformo. Do mi electis citiun el tiron, char ciui miei studentoi io mette suferas ciam ili devas studi la correlativoin. Cai tio estas vere la tombo della mito pri facila lingvo. Do mi ciam diras che esperanto estas morfologia regula, sed ne facila. Cai ien perfecta exemplo. Facte multae homoi pensas che la correlativa sistemo estas tute a priori, sed ili eraras. Gine estas mi iam antau multae iaroi montris tion en articolo. Sed estas interesse noti che Zamenhof substrecas la facton che se vi usas du diversa in formoin, fortigoin, vi neniam diras exacte la saman aferon. Cai tio estas io, cio tutte banalas por esperanto parolantoi, sed ne por ne esperanto parolantoi pro la facto che esperanto estas planlingvo. Alivorte, homoi cioi ne conas la vivantezon de la lingvo, quelcfoie pensas che gi estas rigida ciel codolingvo por programmi computilon. Cai estas bele, cai efike, montri al ili che existas sinonim. Facte, tia cae tiela estas similae, sed ne identae. Do, sinonimo estas afero pri, ne diro gusto, char ne existas exacta maniero mesuri la differenzon de uso inter du vortoi. Perfectae, tutte inter shangigeblae sinonimoi presca un existas, eble in esperanto estas plagio cae strando, ne multae alie. Sed, ciu ocaso, ni vidu, cia maniere Zamenhof bildigas scenon, cae poste prescribas per diversai vortigoi. Cae mi pensas che tio estas didactice tre efica, giuste por montri la esprim povon della lingua. Do mi invitas nin mediti sur la ne nombreblai nuanzoi ciuin ni povas esprimi en esperanto.
dankon pro via attento, gis morgau kai kiel ciam, antauen sen fine.